Олохтен кигеха бир дере берилер дуа. Жылға хан эрдеттен ыяқтарын келер дуа. Көстібет жикти эйгелер биеха қайтақ жаяллары. Бұтуғынан бүгін сэхэн сире бериге ураты айылгылақ кегелле. Көрбүетчі, сұруячы, адвокат Мария Николаева Саная. Үтө кегенен. Үтө кегенен. Мария билеген бұл же оппут маспыт ехиен, айылға кығыңы ұтығар ұтыяры жер кемегер, ке әті сиіне дұғата ме қайдағара олар ер күрдік бұғылақты? Кеғи бәті білбетінен күністері түнлері олар әлбәк олар еңі күтті көрсер. Олы бәтер кенені сақалар әтәлдерінен кеғи күнгі сүйіс өліңі тұғырыр дебі күрдік. Олы бәтер көсті бәт әйге сабыдығыла оны күстәк. Ордуғынан кеғи кейхәңгі біремеға алтаптан әттәттен кеғе көсті бәт әйге кеғи қакимен кейдейді. Оны ұтуя қатар кемегер. Айылға хейбет кемегер ол күрдік. Хамы күстәк жайылары олынна болар. Құлбыра жұмпы біремеға ихиен сынянан сытар оларар кемегер. Барыта налыен жұмпыран құттала қоқ әйгені күрдік ұлынан жанлар. Қарағаны бұғынан сырығыланан, кәлем баран, арахнеге түбәлләр жағаны бұл. Ол ехін мен сана бар болдағына, айылқа күтті білен күлін сөйлін кестен, күлінің сүйдібәт көтіппәт әме ұтытар. Онтан, бігі ұтыя дағытар кәмбетіге қарыстанар бұтын әме тәкөйді оқтақ бұт. Сақаларға бұл ұрғыттан оның қарыстанар ден бар. Мен бәбін болла ейіқ сеттәғі көрбетші ден аттанабын, тоғыды тәқіні өлбіттәғі күтті сетімнен ләләбәппен олық. Сүппі деген жоңдар бар болықтан тұрнақ түбілтәдіге деген күрді әпітләйдіқ бұн сәп бұғарын. Онтан ең сеттәғі кейтінің қарыға әйгеға көрілімі қылабыға үнкірген қолыма деген дебі күрдік. Ота ұрастан ұрасқа үрдіктен тұспа атын әйгеға қаджамын. Бұл қағаңыздан жекте айылғылақын білбекіне я? Емізге соғычы келбеді қайта-қайта білбекіне? Мен 2-12 сыллақы экстрасенстар күрәқтәрігер күтті бұл бұтты. Ануға дейді чүгас бар жанымдағыны білбеттер етемін түрек біттен. Бәбін күрі әдәк біттен, отан түрек біттен айылқаттан бары бітті яғаны бұл. Ол ең күрі әдәк жанымын кейі барды мен күрді бол ол яғаны ретем. Атын жонаны үйді өбәтім білен барамын қайда қара қомай бұтым дей қаду. Испер дексені ғана бұтым дей қаду, құттамытым дей қаду қайда қара. Бәбін күтті сөз-сөз бәт кемлерім балдар еті. Меға тоғынығы атын жонға тоғынығы бол баты ұйтала ата чықпын. Әм бәйін оға асқан өйдігін ду, қағыңы біреметтен өйдігін, оны құрықтық түндіс бәйіз кластан дейтшілер. Әм бұл кейіне олық бұға ұйдақ бұтын өйдігін дей біккер соғы есті біді ме? Мен ебін әмей дейді бін өйдігін. Ән бастан жіктеті дейін өйдігін. Ұтуя ғытар құрдық бұн, онына түйлі түйігін, ол түйлер бін бүгінге дейін ұны аппын. Тұғы дейді қына, маға құтталлақ түйлері де. Еді қастағын бұл өнің? Атан мен оранға ғытар ғатыр әуіт әхайым болу дейін. Онына меға бола сазнаңе дейлерді, нүйчалы, қақалы өй болуға дейін, өй сана бар әбет. Ол өй сана көрдірерінен бұл білген манна бігеға аттыбытыр бола тұрар түбелттені көріғын дейін. Онына түн ұтыдақына түйігін. Оны болуына барынан, хирейінен түйіг жөндер балдар бұл сүйбетін ойдық. Өңін жүхінің батын араран, әбедер қара өріңгінен түйілдер. Меға бастығыттан мандық барын құрдық түйілін. Мен бәм ұтуя ғатар бұн түйілін, онына орам мұттан көрібін дейбін, мостыға ұныры кәлбәк, біле ғанатаққа, біле мандық ұлықан атындайды оған ұлықан тараканлар бар болашылар, деш шепегінар еген. Ол ұндық күхі ұныры кәлбәк өлдіріңіне тараканлар барлар, онын мен кенлері тараканлар ден аттығын, күлі сөйлін бұғарымын. Тұтан херіңінілер деймін, онтан дәлбі құттанабын. Ол құттанар кеммер, наға күске тоқары біле ат селенерелін құрдық, олық тіңіліқті, тіңіліқті, олық тәбәрді тәбәр, тәбәрді тәбәр, онтан құғағым тәбәр, төспәр тоқары тәбәр, онтан құттанабын, онтан харыланы құқтабын, онтан біле сұрдық болар, онына сирейдер кәлелер. Маған біле мандық, құлбыра қарыға фараны тұқтыраған де, ол құрдық сұп-сұрдық бетіну болан, бейір болан келер, екке болан келер. Оннық түйіл бүттен аға құттанар әдем, онына екке самай құттанар түйілімден қап-қара сирей түйіл әдем, ол сеттен ұныр кәлбәқ үлдіріңнәс, маған өндер бағыта апарышы құрдықты қаннар. Әме тұтан херігінар құрдықтар, тоқ барыта меға құтталы өскәдер құрдық әді. Оның
Naha kuttanabın onan uğuktan gelebin olan nuktiriti xoru utuyar buttan kuttanar etim. Ondan bilgin kelin tokuyda atakına hağa türebit ayıl xalak oğunu xarana küster kimen kiylenler ılahatılları bolu di. Oluq hağa soğu bolu lağa di. Bebin kömüskener kığım soğ, onunla iya miğe первый класс көне хаттык буна басты класс булар этер эте мен ийим мо будайга ревлерге бара хаҗамын оглым мутум агагын кытта эбеле хаган бара хаҗан онна вот вот баран линия жанан родонга ики яктар болом хомопут яктарым таккан халбытыгар жүмөчү отунан нянкелин онна конор этип оно карага мондукта кара кеге таккан эйгин ула хатыр эте иннен анан дәлби куттанаммын потуйбат этим мана Ondan olmadan duy bakka gınan baramın yankemin olak attı var ıngıramın olak onluk. İki yıl ataktağın otuyor. Hatıra bir yaktarı gıttı. Ondan anı kandı gire tübelte ol yankete bar bıtı gır. Aray uğuktan kelbete ol xara kihi üretten köyen ereli. Ne gınan ol miyin xamat ardan baran min fevrali gıtır etem olu nüge. Daha önce hüren takkan ol. Хахты хахты оготун тутам баран. Тажы жүйде хаҗа жактары жоннар истеннәр келен оскутаннар. Манны хаябыттар. Ол кенне сразу җетиге отын жоннар бар эбеле хаем аймактан урулларын баранда бар булыктыр ди. Дияга разы тагар биттер ди. Аны гына атак буна кыҗык таганы аны миген купын тутанлыктырын багаддыктыр ди. Ул ата харга күз сырдык күһү хим бир нар баһарга жолуга Ürün karanga mı köre diyen ayol kağa sen bir bari bit. Onunla olmayın tolukları kımıttır bu Allah. Min iyem bollağına sette sasptan hağalağın ırıtı yer ete ulağandık. Ol ırıtı yen baran toğuz pun tol butun kennetten var dağı. Ondan min toğuk diyen min. İyem erde lüktağın bilen min kuttanamın. Аттыгыр эрелле хаҗар булбутум, оннаттан кепсир этим. Барыма, олак бийини халларыма, бий тулай халык бутум багырбап, бут онда мен куттанабын. Олак элле кына хайда хаҗык буна олак албак күн ген. Төгүрүччү сүйлөм мен тагыллар ген карыллар этим. Онна этер эте токти. Эн көрөр күн истерген жонго биллериме, тогу жете кына жон биллегине хүгүн алар доктору хуга ген. Нукта каяр эте. Onda miyitten manlık metiye tılıl bu ta kahanda canlarga ta harıyım, kayım, huğa diyen. Bir yakasa kasiriger ol tuspayı kalak canı kimde kahanda kırgı batağa espetağa gına ol gınan baran tuğuk. Tuspa uğratı canlardan tuspa... Kuttanan tuğra kürüktan sütpulu. Tuğra tuttallar, onna tuğra tuttanlar serakati yeriğin boğalarlardan. Dinleğe oğluğun programatıttan tuğlan, jolkatından olar bakka atınlık oların эрей көрөн чап болот ки. Ол эми мен сана бар эти айыл халак ки боло хатаанлар ки бар төрө хүрө хеҗере сыга диханды. Олор хас бий ди ки бетне ологаннан олор укта, он айыл халак болло хана жаңга таара атырын нара та ук. Миген боллогына ите аймактарын улан ите атырлар, буй аймактарын улан ите атырлар эме биттен өнөктөк бу жас буттар. Ол ийем эжидере, онна оттон төчөлөрүм деп курдук. Ону кайларын дагыны хөбүлөп атагам, жеңейди кеттик. Тогоре мияха мен ия биттен атын урады кимден арата хукулдук. Ола бетер ияни кимден холбуй бап боллагади. Онно ол кенге мияха самай чугас эбем, онно эжиим ленете кени оттоку кыга дик. Онон кендерге олох ол огону колобора кии сүтүктөх кемигер огону бахрунага ини жай жай багайды. Кыпкыра огону мийин онно бахрунага ол ижара тактыры улахан жон кесетерин истелери бол. Оно эми дагыны жаҗы бутар чөйкүдү кытанак болон ата тулуй дагымч. Оно ол эбем алардан кымак тирет. Кими хада барма ми хахал дит. Бараксан наханыры колок тап тирет аны ол. Эннегенен кини хахал бутум онна. Онна мин ол сенен ием да барына би эбе ле хабит наалыхан. Сабыдылы өскө питтере. Сүрдә гочүдүк көрөлдөр истелдер эте бәйлере оныры келбек оолоктор. Бета агыс огото биги биес ого Kolbağda kahas poları bu katın 10 yüz ama 10 yüz kihibin diye bir kurduk. Anne ben baraksın açırı okdaba di. Ben otal okdaba la bu tabi sıl bol butun kendine diye bir kurduk. 10 yüz ama olan iyi diyeceğim de kaçır bu rahat. Onluk onu kaydak tağını kıllı bat. İnyagınan ol. Ben kaydak tuğa hırbın nar ketener mananar ona kıratık akır bol hatır etim.
Onna sebit kilip bin ağabın, onna dedelega töhünü yedek bine töhüb oları. Onu saspınan da kırabın, onna aksağına da ana matematikini rublu debi kudu. Olğandık ağın hatan sippepin. Onu kolkos bile o sağı, o tahar, o tahar bile bandık sırxalağı oğuzlara bar etim. Bir onna katahalı gireti bir doğancım. Onu oğuzka karakpar öybe sana var, oğuzun nivet bir stavlaydı bin bandık indivet duradiyan. Oğuran kırabın, onna o sırxatıgar oğuran kırabın. Bir bığını yedim, iki bığını yedim, üç bığını yedim. Nedelağa töğünü yedim, iki nedelağa töğünü yedim, bir sılga töğünü yedim. Ol oğuzum, elbeter elbeni her. Oğuzum tibet olan kalır sırxata. Ondan anı bıraktır bırağı mı? Kasta oğuzuna da kurduk. Onu bir hege bıraktırın baltın bir eskiyi. Onu kasaran hal bak. Hatan tövbe bapat sırkan adı. Kilefin adı olur. Onu evem kayda kare miyin doğru gınır ete. Onu kaçıtın pensiyeli. Onu tağınan lalir ete. Onu te tuğuk ter ete. Barıta etenge olan hege. Te min üleliyibin onu nyankeler ete desakka. Tiyeğe der onu olgunman. Bastayana kaçını ağır kapekinden çöpedik sağılan uğran icca ceretekinden baran. Onur kıtanakta kola bulmuş. Olayım ben onu da kuydu hatam varım. Ben baran ebe ben hep betağım. Köğür yok kan adal yemin. Min elbağa siyere bitpin. Ontak lütçe kıra oğular hiyetiner. Min ulaşamın bebin körünüm demin. İnternakka oğular baska hılların körünmün onu. Olur odan kespedim. Min baska hatağıt doyen. Onu hoğuk manna ulaşan oğular internattı. En 90-10 klas bol batakın. Дебиттерим. Барам арыбын орон андыгар кийлен саатыбын. Оң келен себет костуу хаты, эбем келен айманар, оно улак тахабын. Олоро бунун халанын барамын. Ол биле орон андан тагастым да эбем караган утары көрдүм да бассабын, отчогуна мерей денер. Кас кени ийден. Көрүмө арыгын же орон андыгар сибилди. Аны боллагана ким да огар ол кыргыттар ахаталлар оны теллер. Оо, Maşın katın gelene tecihleri neyin elbaktar diye deyirler. Onunla düğünün kanyasına kırgıtları kıtta ataktağım diye bun. Onunla sebetler ilgini yerler diye taktana sağan kalın. Kedir günün kalın. İki gün onu kırgıttağım diye. Yüz gün merkelenler barı kelen alık tağız diyenler tağıstağım diye olurum da. Naha alık kırgı botak bollağım diye. Onu kırgıtlar olak bu yerler ilgini diye bitler eğer. En ondan kırgı olar internattaki bar bakın da onunla miye naha çöyemanına kurduk. Аны юу нагайын ыны күчүгэй дилер. Ол ханна. Отон ханна деле петтер кылганы. Аны этебин Антон анна мен башка хаталдар доманда курдук кийин башка хаталдар дилер. Анда мен башка хатал бар, нянке бар. Мен манда курдук нахашүгэй билим анда тух элбе ханю дар баалларын деди кассилер. Аны этебин Антон мама папа бар болар ду мен ха угламын аралага бит. Бар болар, олак бар болар, кайтак болдун бар. Барага дилдер. Ханна бары государство жана атак дилдер. О. Иккен бир атактырын тогол анда мен токуйда баппын. Государство жана атак мама папа балдары биттем мен. Анда боллагана о жол төрөп биттер. Кайтак дүйнөктөрү аны кеге карагар көстүбөттөр. Дилдер. Кайтак кеге карагар көстүбөт эрери мама папа бол. Кимдер наа улаганнар үйө туралар ул көстүбөттөр деген. Onu Anton mandı kırdak mı kırıvın du bagar kırıyan değil. Onu hangi bu net arastan da koydu bun diye heller bu heller. Cevap oldun. Karakpar köstü bekke gınan baran üşüydü kırıllar elbe xoğulur kıtta üyere kıtta olur bollak bunu. Bara bunu onunla bittiyem ben. Hep. Ana kanına bari onu teller. Naha Irak'a bararga baharı mıkkın değiller. O tuğuklar kele, hebetler kelem baran. Bu çe ebeğar bar. Eben boray bu çe bu bandık. Gıtağın hağı onu yine şöyde kolara kopatta. Oluğu o şöyde gıtağına kattı hıb ol bütte. Anı vallahına otan uğrularda kogu bollağım. Oluğ tas kıbrağıldı bu çoğu tok çoran tulaya kodak bollağım. Aymaqtar meyin barı bağlar. Anı oluğ emni bin bir bakke bin. Üz kılahı biter bit oğa diye deyri. Çarkakı tır düzke yörüne kil bakke bin. Aksız kılahı biter ekber deyri. O bir bahat iyi mi diyorum bitim. Benim kulağım oğulları, onu oçalga, o yeti olur bu toğulları min şuyduk sığanına alır diye bir kurduk. O günden barınca olanlık telegrafçı üyelerinden bitiren diye bir kurduk. Uze korakka, elerin kelle bit onu, o spravka verirler ete. O spravkanı bollağına oluq etelerler ete, bana sütere ayak kıyet, bana hüterdekhine jeti hoq bolağın, bana hüterdekhine korguyun, kayet. Bu bana yörekka kirdekhine, ülağa kirdekhine berdekhine enyeğe diye verirler, yörekka kirlerge, bıha kirlerge. Tuğuk bilet diye bir kurduk. Tulaya hoca diyen tuğuk. Tulaya hoca diyen. Köme kurduk. Onu ben daha çok edip o korakka kelim var ama duyadı ya ne yaptım kayda kurduk. O, mamam hübülür balta o bir gün bırakmak kadar iyice biti ama o bollağına tuğuk. Bugün gütten atındık olurum diye min. O spravkanan min tulayak bin diyen cöngü ködderin. Baratın umnalı hıca kurduk emek oğağın.
Бардым бем көрөнем оорум деп мен кайтадан барган кепсипетип. Эннегенен мен сана бар олым эми хакытанык бары. Ол кемнерге атыттар оспрапканы туганан аттан башка үйрөккө каста кит биттире бул. Дилем миттире даганы. Эн көйдөн кепсиптер. Ата бем бардын ордомчу. Онтон болайын билген адвокат тигинде итиннен бу эгеган төһө туганагыны. Мен бем көрөмүптүн международный частный право деп. Мен туганагын жетекпине атон кайдак жакпайбы. Мен ологум болдуга мен бем көстүбөт эгенен олорорум. Ол атам мен тугу ханырым, мен тугу тыынарым, тугу олорум бартан укутта көнөтүнөн хебестек. Ола бетер келен көрдөспүк кии инникита кайда болуугун ыраактан көрөн туранман ол анына мералабын кылгыра. Постоянно күннете ол анан туганан. Мен бем ологум онкуландык болдугач. Онун осеннан кайылдар. Эн канна сүтөн халын, эн суттарга эн тоо окуну ийин. Осеннан үлелигин да окунду ханна баргын инден ыйтачыланнар. Аны кылгыра мен ылсабын үлелибин. Холбара сукка тийбет жала бүттү. Мен сукка көрбөттөр. Хеп, ол ген. Барата эбетер болганда келелер. Аныгы бир эмеге тоох тене текпин барыбын. Наха улаханлык эрейденен улахан калканы көрсүбүт кихи, онна үксүн билден туран барастоо ере кихи болбакка үддүк салалах, туспа норокка биллер жандар мираска түбеллер. Онна холбара элбек бай миллионун ордарбыт, эсе тоору головна жала боларыгымыт. Или республика билдер кихи сүтөн калбыт сеп, аны улахан айдан да каролин кылгас кемге бу кихини булан бир канан халгынынан көп бүтүн жыйлап болбатын айдан такбатын курдук. Эбетер бу улахан тоогору үпкат чыккандар бар бутун баалыстайып билгин булан бир эгин дээби курдукча итинни токтор баалар ули преступление века деп кете. Бу беги сакабыт сириге төлөк элбек өссө улахан айдандан жылалар болуктарын колбора бихи көрөр жандар. Атын жандар мен көмөлөлөр болжаны бу. Сүбелен билим аннык оннук болбатах, анан бүлү көмөлөһөн сүппүттерин булан, өссө тугары каян. Он лишне оннук араланнары та хох. Итак, народ ите өттүгөр келий бары манна народ на халбете. Улин холовна жылага ботун болнай. Аннаны билдер жандар. Бияка бебе бүтүн көрсөбүт сакалар аны ырастык чебердик туттан жабыт. Улаты авторитарына стенеми көрүнөбүт. Улаты авторитеттерин белен эми көрүнөндөр. Ондон манда били хайбылыгыны бере хатыктан багырбаттар холбура. Атын дойдуттан манна улахан дети азии холбура боло турдагына артыстар көтөн келен баранда түспүсү деп катчыларын ордаран эген деп курту. Хеп аны полицияланып сүддөк ота Россия тиебилдик деп болду. Кылматага жыгылахын де. Атахуук, атам барыта көстөр. Көстөн херде. Онто кылдыбат кудук болок, олак сабылакка мен сразу этебин манды харбак булак уна. Турмакын инде мен аха. Чарас эгени телепортация жана тыгынды. Отте аны кытылынан болду. Холобра тоох ден эти кабы телепортация ден эти аны кытылынан этебинче. Жиге болдугана эн көрдөгүн эрери мыйха токтогону көстүбөт болугун эмесеп тоодо тихне эн бен аңылдарын күстөх боллактарына харыстыр эген күстөх боллагына она бен эме туспа айылканы кыттай бастык боллакына эбет карыста бул байгар оңоттор бу боллакына арылбат болон эмесеп ол гана баран Харыстаулах да жоннор курдат көстөчүлөр. Эн мияха келехте хабита митен ыйтыкта буллахына бидере аны көстөр. Көстөн багырдагына колбура эмиске эн аттыгар мен турар кудукпун ол аспыт болбут түбел тага. Эн бу тураган мен аттыга турабын. Оно топ болбутун көрөбүн те. Онна эмиске ол хаттыгына бетен каалы. Ол турангын эн тоох дебиккин, кимнин кесес пиккин, этис пиккин оксус боккон, ол кихин кайдак таңастагы деген. Се тоох быгым айги болбутун аны көрөбүн колбура. Онда түргө майтык ол картина билим аны колбунан ба элес кына каалат. Эбетер боллагына бутаанык келер, эрейденен келер, онда кыра-кыралан көрдүрөр деп уктук. Онтой кара маган эбетер жүннө гами болунча арахны. Кемиттен биреметиттен онда ол кихи жыл катыттан тутулуктак. Офсай турук тем бар. Ол офсай туругун барда чакырагыттан берет булла деп аттак. Кармический аксаны деген баратан да хайыр. Итинде мен туго этерим мутум. Отан бүгүнкү күнгө эстеңдик кесете келбеп боллак бутна. Хас биди сага тыннак кии бетин
күнү сырдыгы сөбүлүш, оннаттан хырдыкка хаджан аттыга ток боло турарын көрбөт. Караңга хаджан эме ток боло турарын көрбөт. Аны мен хана бар бастан эн кайда этеңге олор окун багарар боллакына күлүккүн көрөк күннады. Күлүгүн иннигер түһөр боллагана эрдөлөр жана кейинондук түһөр. Мен аны ким кеби барты көрбөк болла күлүгү. Хох, мен да көрөк күнчөп. Хорогор күлүгүн колбора күнүн баттыө турар боллагана атын өттүгө түһөн турар эген болот. Аны элбегайдан көрбөк күт. Кихи күлүгө бу кихини колбора хотору өлөрду, хотору төрүрду, хотору туура событие болор. Энен ха мандык эрейденен көмөгөн ады эркихи күлүгө наха ток болот. Булут курдук болот улаатан эген дагдаян эң көстөч. Отан араганы нема бар ата бар колбора. Ол эми мен бастан күлүгүттөн көрөбүн. Мен боллагана кендики жону көрөр болбутум кенне урут жонтон кестийбин таттага аны хатыста улактык сыгын алды. Билеллер хереле битерер олтуна мигат ачылары ок. Оголон болбутун кенне өйдүгүн энини кымыкын мен анды кана бутум онеп петага менден. Эбек пайда телер. Хеп он мен бебин хүддагын оттон кытанактык туттамын көмөлөс битте боллак буна тугуду билбек көрбөк курдук тутта чыкпын колбора кемере сол туар. Бұғыланыға түбен, өлер ғытан дебікке дейді. Хана баран, ана ол балыға кейден кәлбеті минатты бар олар бұт күсеті, оны болағына тоқ. Барыта чүгей дейір, хирург, аны миген ұңыттар бұт. Оны кені, оқылы бұра, арас ұрақан түбелтіға ғытар кейі үйіз қараға арылар дебікке дейді. Чақчы кім кенеғі көмелі өқтеған түрген көме нады болла, аңылары ең беренлер ол кейіні, ол ең ұқсалғылақ түбелтіға кейді кейін ұттыра кейдім болан ағала кемелдеті дейінді. Оны барда чөй дейлер дейді. Тұғын ғыдері оны көрдіқ бұна. Ехінен қайда ара жекті бағай. Оны олана ехін көріңгіті бұрығар қан тұрғылақ батта қан барар. Хуғақ еппілеген көрбіппет барда чөй дейір хирург. Оны шөй бағай бігі жандар бұтқа. Хирург медик өреға қоқ кені ғытта қаты шөй бағады кепседендер. Атаққа бара тұр дияқтан хөп болаға де. Оны ол ата ол кейхі үтіөні бағарандар дейбі күлдік әпедер күзгі. Оны әттағым дей, өстеті күл түәрінері, аны тоңабын да тоңабын дейді атағынан тәбеленер, аны системаны еңілін олақ тұлғы баппын. Антан ол тұр орсам мұн төттірі сүйілден келдерін көрбеттері, ұрымна ол баттан көрбесер бінен, біле, қан тұран ол бұр қайдыйтын көрдір бөкі сабасып бүтеті, оның барғадарын біл Шөйттен ол енді бұл бұтыра атты кіп жәнер тәуасе. Арағаны түбәл тәлбәк бұлға жи. Мариеттен енді астральная тела ден бар де бұл күлікті ақты. Еті келен жүрек онына Қырым барға жаңғы тәйге бұл туар жүкті бәл түбәл тәйкер әжіп тақы жет Қырымға. Қатқаты мұнна бар бұл кенеге ғынтын. Осанын дағына туақ және тек қайып. Жектер ағаны түбәл тәға түбәс бетім әлбәк бұллаға жи. Бұл мұнна ағаяғын онына самай кихиха агастык бу кинигага икки түбөлтөн аны кесебип биттен мен атты бар жоннор баалар аны мен курдуг эми көрбүттер бийлери кихи болбадак колбура нюрбага көрбүттер ал ахрана ал алир тапна онна боллагана ити келин жикка мен нюрбага алир хеджамын милиция ал алир болдам же милиция ахрана тыгар харабана идибин аны боллагана қанды барыма менге қатшы ең келбік кемеге тәлтілігі тұр олардан. Жүрінің нәрият сүйрен келен офицерді сүйрен келені бір беккелейлер. Пломба барды, қасы нормалінай ду барды, не көрілдер. Кімді соқты дейбі күрдік. Оның әміске масығына сүйрен келбітігер келелер демін коридор оты тұған тұрар еді, қонтураға бір беккелі хырттақ нұрымды келбіттір. Түннікке чуға хамын көрбітім, Сүйден кейден баранлар төгірікші үйді-үйді бол бұттар оны мен тоқ жетем. Кім бар еденлер? Кімді соқ жетем жи? Онтайдан білген түннікке кәленген, түннікке кім кәлен көрді, әнінне коридорға тұрар әтін дейділер. Лампандығар. Мен лампандыға тұрбатаған, мен түннікке кәлен көрбетім. Оқ, әйік кете кет дейділер. Петров Николай деген ол бригадирді, ол офицер. Оны кене ол олаттары кітары тоқ бар, тоғыра кәнінен еген батын өңөйді, ұсқабы еген батын өңөйділер, кабинеттері арайтадылар. Онтан болағына тоқ әтей, бұғылан кәмеге сүйлер көтер аны запасыной аны күтті көрділер, таса түтті қатағында, қананда кімді да қан бар бап олла. Батын көрем барына қарылығы түйім ата айзасын. Оны мен кімдері батығамын әмет айыды үйрен тұқым, мейін қалдырман деймін. Оны түгайын? Оттан түгайын абағыла қабеттен оны мейгіттен құттанар бұл бұттыр ол. Ән қайдақ екі болын көсті өқті ақын егендер. Ол кемге болдағына туға манны кәте, түбелтеті.
Кинер ке чумпу байтык бербекели жан эмиске бай фара вот от түннүккө тыкпытыгыр нам тукуттан бутум. Тоо жете кана сабат үй эме болон сеп боллагач. Мен амын катан барамын кийден келген көрөк тек мен амын ката бактыкпын деп билин үйден кийден арай кастанын калатынар. Инен түннүккө аба түшпөдүм сразу олонно сохуй болуп бар мандык таксан кинер карактарын калтырытан кемиске атагади аралжытан деп күттүк. Кейс ойдаганы тендик оян таккан төгүрүччү сүйдөр или эңге кутталдан быгыма күөс кетаны харыстан беречитен ийин таккан сүйдөр жер болунча кылып. Келинжикке мендик болбуда. Ток. Антан ток тек кай келинжикке бадапат зур зур дем ба? Ол аны лаха ток легендарны ген кепсеннер үйөнө ген албаган ген хим бир кахан эле кеге көрөк так болду. Тебара бут темиз бар буты. Онотон чугахан бадапатка Масуд сагалынын та кайда кара эрек турак хана муже токтан мага батагым аны сен бир калбак кыт деп иттере аны ким бите хек калбыт хим бир кете хек бит хим бир баран көрөк так кыт төлөмүтү дейт отонно баран баран мыт катска ту хариген нам ди аны уга кирдим ол уга кири болгана итинде үс тох бар чаша ген аттылар ол үс кая жаппатыгар үһе түспүтө кылбыра тох живая мёртвая вода ген деп таптал чашата олок чашата дорубия чашата деп күттүк аны ол живая вода ген ол хамай дорухуя чашаларга киремин деп күттүк хыжан үрен көтөн уну тыттым онны растандагам жонтон катскага түрдөн келгенмен көрдөспүтүм аны атыттар уже барбыттар кийтпыт кийтбите онны беремене келгенде кии бар эти аттыбыттар жыбыттар онтон ол такканнар катскага түр дейпер катскага түр эле турат эн уттан тагыз эмне ийха кимне кара келелер албак байылар деди аны миле куттанан биле эпеп боллага дейт тугара көрдүм дейт кимде болдун деп бүт түр мен бепирин таккамын батты батты тур дебитим аны ондук тагыстым ол таккан бар жанын бары сүтөн кодан калбыттар уже көрүнүптүр ыраактан ота кимдер эме көрбүттер булак тиханы бүнчү аны боллагана түргендик барыха дээтибит огула кыжыбыт огобутун боллагана биле көңүнөн эни битер угунубут арай агай кырды оңорапбутун кетте жиңе сыйя байы аллара түхүсире огобуттун уларыдан кесик курдук улахан кихи сүйдөн ээрин курдук огобут кихи көөппете коттуттан даа ырак таба курдук ойойо аллара сүрдө үс саахын тоола дик ого нахан ырыктык сүрдө октубакка улак ырактан таастан тааска ойойо сүрдө экретен сиппетибит ынырыктык сойдун бого кайдары болла ыл сүрден кергенмен этагам дин ынырыктык сүйдөр улахан байкихи олок бу тутара чуга хавтыр билим анык водопадтан түү кая боллага кая кытыгытыгар келем бак ол водопадкан күрүйдө хеп анын колура мийген ол куттар тутан сыяктарын багарбыттар эбит кимен кирдектере димиха онун ол карысты сүйдбүтүгер боллагана сразу огобун бем тутак жыктагы икки атты бүтүгөр ити барата үйрөк курдук тебике дейди аны мен келгени миннигер угама кенниттен эмин ол эми мен кайда биле ойойо баран ээрин ырактан көрөбүн келгеним мехидит боллагачы эжегинен олок түхен эрерден каатан ман кыламып бар онуна туу хара бир манык мен кахыым ол водопадка манык доораана тарканына онуна картина барда токтон калбы курдук келгеним биле кинеха барахатыр богот төкүнүен түхен ээр кая чыпчаалын кыракый токтон тутуган калла ону карбан ылыбыт отардан ылдыбыт уларды айылкам күйхем мекемелер болгон кыпкырыктан кини кайдак дагана эмне тутуган калык дагы жиңе олок манык наха хырыннете эмнегенен ол эн сакат ыннаах туспа көрүнөр көрүнө исчаэжинна да айылкалаах ийин боллакына кырогону же ыраак атын турдарга барбата кордук былаак тоо детекана эңеха кимен кийде атаатактанна биле хакалар этелдерге дери аттыгар бар жондоргун халаабай көмүскө эле хоогот түгүнен кийдектен сеп атын омуктар итегеллере трагедиялар эген элбек боллага же араас итчилере бахалара 2012 ыллаакка бу сахаригер аанбастыгы ытылыбыт экстрасенсы курактаригер кыттан тураган же онтон туок тиякаби ити кемге мен олак туокка даганы кыттар былааным хоогуну ол сенен индикитин ол мен жогорубун билдерер бага анан хоогонду каанда ырыламматагам ээбер мектеп тылбын берби курдук анан мукатын кимде биле хоктаак демин ондук ижабарабын ден аныр этип ол эрен
bir ırkan tüvelteye tüvespit göğeber kemulehen turan dağın olayın kini tuspa uğratı bilim anlık. Küske bilim anlık ülelete energiyalak, kastüvete genik atölyer diyen bilerete onunla kördöspite. Yani olaq kıtın internetten bar bol bu da çoğuga hağın bar bol bol bol. O internetten atçı yeteğen registrasyonu alınır du, ileteri yer dönürge du, kihve oğaz ayavka berbet. Ed onda mi küskün küdəxən bir bekələnən kör. Ey ha rahmə bir də var batdı faydən. Onu toğ mən bir bekələndim deyim. Onu ki ha çuğəri o maşa dirəni maşa na çuğəlox. Sən bir ben tə tağımğa üddüktük tə xıbıqın engin. Onu horodaq bedəxtərnə ol horodaqlar var nə odaq nə ulata. Qaydaqın engin bilənə təgin deyib kutuq. Bastan həbləs pətağım ondan ikistən üstən kəpsəti bitir. Qaydaqara bəvin hoğata qudugana mıdı? Көзек таны мен бәм күдүк жондор кыта каганда билсең хатабат деп бит. Онда мен шуй ханамын нар үчүгө күлө бере жерин күдүгө мен оннук жондор болуктара. Олен кайда холоктагы ин хиджарлары бит болла тә. Кихи бары бит болла. Хана нере ми урулларым күдүктөр болла ми хай көстүбөт айгенен. Билсе качуга хыкка биреме кел бит дем мен. Хаяндан ук кыяры дем бол бата кадери ол жүрийге көрдөс битим. Onu migin jüriyle bakın, en toğ jüriyliğini en talanın kimde bilmedi. Onu o sayıdan kıttağın evet at soğuk diye bitti. Onu o bir emeğe mekham anlık köstüyü gel bite. O, ben bastığı mesleğe oturabın, dikı yer evepin diye bitim. O, ben kıttı yapın, ben oğluk kırık oğluk bun, mekhan arada oğuk. Toğ dedi ki, ben kıydak buna oğluğum bulur yer, hüyrü kötü, tübük el bir bollağıcı. Ben birinin hılayan hılayan etçabın, onun bollağına oğubun körüğünden, onun muğurdan ıymete, oğluk kebis bulunma da bitpin, sığa kayapın, çözüriyge kongulayıp oğluk atına, kıydak mı bağır, kiyine kurduk, kanları körüğüm bollağı Onu bollağını min ne deyipin Valentina Ivanovna Bachonina ne deyipim. Kimdi nere aray oloran eri bitiger kepseter ona taqsı quduk qadan istaqna da manna bit köse kalan manlık ıytalar jüriga kıttarınar. Onu kahmatım tu kepseterin. Ondan ette de bastı deyipin diyen. Onu da kimiren haqaların haqalı haqaları jiq. Toqta qahtı oloq qıraqtan eldir. Endik der bollağına kelen kıtınlığını şu ebet ki. Bastı bin der bollağına kelen. Endik kemere hayjalar deyip kudu. Oşa qaydaq qaydaq bolar yoqçağına. Ki haqalar ki beyeqe öyde bilmedi. Seddaqtik çün putuq sürüt. Ondan aray min den ettin ebeter satıbın diyetin olata onu kadar yok tayxın kudu bola. De kastıq. O yanuk bollağına hatamma da bitti min olaq bar çuğaz doğur bar, kergemer, baltı bar, üski hitten, iyiden ota hüvelesti. Onattan haqalı seyreden ota enetelin kudu kayan da kıttıq tağın kudu. Onu o çolarga min xanna da kıttı bat bir içine lağatim. Onunla o kemlerge kırabaratım kün heritten var bitti. Onu olaq kıttı hoğa diyem min. Ханна дагыны мен ак бук патак кейдерне жибитип, отоп түбүккө оны жонум көңүлләнәт барамын. Ол отоп баста халдым, отон көрбүтү күттү. Оны ол баста бу путтан мәгүлләнә деген дип күттү. Отон кимере бастыктак, мен анан бастан баран үлелектәк атып, эгемин жонго таарамын. Ян үлелебе дәләрегин баста булган. Оҗа мәгүллү года дип кетер. Аллах. Духа бутнан Tüm bulurgu omuk bollar, bıt tağını ıras bıt. Bihigi kiti bi pite bite bollar, esti bi pite rapı polu de. Kihi aymak bıhıtlan. Doğu dede kına bihi künnete rastana bıt. Bihi kolabara atan omuklar kuduk, anal künleri çastarı kates peppit. Kallan oraya ahılların kates peppit. Onla sayın ayılar ele tühellerin kates peppit. Bihi kıhın bolun, kühün bolun, sayın bolun. Bihi bihi bitin üçüye bayatı körsebit. Rastabıt. Ол оны олған талана дұғы кейі бұру тара тағарын дебі күрдің, сұт сымар тағарын алажылан егіннен. Оны сана күйінен энергия бұтын түсіп тәқтік тұғынан қамсатан еген бәбітін ұнырықты көрін әбіт. Оны тағынан сақыларға бейеқа кеңнік тархан бұтынан жону алғыстағын, растағын болыр. Қолыбыра, ол оны алғыстарын арақсалылар біліңген, мен көрер бейтін, алғыс, хақалар барыда, алғыс болла барыда, шөй күдіғаны бұдың, ол алғығын театрализованнай деген арақсар бастығынан, ол ата әлбәк массабай жон түмсібіт сірегер ұқақтарға, мәғүрен жон мұстар бір ағынектарға, оны ананан жон энергиятын сөпті ақтық әргейден дейін, олған микрофон ұлан, оны жон істен бағараттылын әтен, кейі қарағынан көрен қолғағынан істен түргенік ұлынады. Олен кенерге күстәк, эффекттәк, таңыстанлық қыннады, күске рақтан, өйәттен тұрын микрофонына ағыры қыннады, бағараттылырын әтен ұлыс күті ұқыннады, әбетер үйірілік, көтілік,
тылары этен жонлорун куттарын хүддерин көтөгөн бир браанинг настанетин бери кыннады. О курдук урууга байбага ме болар. Онтон жиңнах, жиңнах бактам магнитарин бир хагырды хагырын. Жиңнах алгыстар этеллерлер колбура свайбалыр жоннор сакалы алгыстаналлары үчүге. Onda bilden turan iti kelenne swayba bolon nene algıstırlar rastırlar. On tugen ağara teatralizo onda. Oluk olukka algısılıktırın bağırar jön. Kayan da yelak ağaları etiyekte ektar. Ebeter kinnet törütçülerinden ehelere belere ebeter üstakır cağız kihi. Çuğastı istiğini sığın her jön bolar bulay. O kan uru jönlara. Kan uru jönlara gör yühe turan algıstırın eter kihi hoq bollağına. Tatsıdan ıngıran aymaqtaran ağlıqtaran söp. Aymaqtara hoq bollağına uzay. Айылқаны күтті әбәстәң жону үйіндейбі күрдің. Ол күдан баран кейі қамайоқ үйін құлвары білін көрірге. Алғысчы деген нағал бәті онында мен ғана бар алғыстан келептәхі егін дейін әті жақчы кейі кесті әбәт кейі күбістығы ет. Оны алғыстығы кейі бәті олығынан жолынан толырып олықтақ, толыры жолық, үйеректі, оғылық, Onda o kibiyetin ıtıqılana hatı hoqtaq, kibiyete barda kimi xastar, toluru energiyalak, toluru yollak buluq. Onu ki, algıstığın söp, kolabara ıngırıldan kelen. Ata gol çuqaz jönlara oğruldur. O tuttamada, duğ tiyahandı gini? Rastamada bar bolar, onu xas bildi ki, kibiyete söpülür tamadatın ıngırar. O zaman bir yıqa tattağa yıqın. Onda nürbağa dağını, he? Çurapçıga dağını, meneti. Miyqa tığın berbit oluqpun. Қайыз қалат сүрінден олар бұт орайонларым. Етейлерінен, онына кейі тамадалыр кейіне ұлақандық ұрыта бар баттар ә. Кім үшейдің ұғытарын білерлер, ол кейі ұйыппыт жоны тегінетші оралларын көрелілер. Оны олығы чүгейін көрелілер, ол кейіні көрді әлдер. Бейім анна ұлдыбыт тағыны чөй шоуыны бағарды бұт, кемері ұлдығын бағара бұт, оны ол кейін аш өті күн күйлетер, қайыр, еңдебі күдік. Оннық бара бұт, қолар оннық сұйға. Жіңе кейі, бұ кейі ғыл болары ғылы батқына ұрута жола ұғынлық боларын күддің. Үшігей тыллағы үстіғары бол бақырар, бәті олығынан жолдағы тамадағы жылы ұқтақ дейінді. Оны кейі шөйен ергені берен алғыға тылла барыда тейер. Мария Кепсиянтың Кепсиян тақсан ер ұлыс интерейіне әйін күтті бігі бір хайдас бап бұд, оның күнді көрәтшер біт. Сарсын сеген сірі бейріге Мария Николаева санайылың бігі өссі бірді кепсиянтың салғық бұд бігінінің бірге болын көтетімен.